My co, no worry na, no worry. See, for the house matter, I know Baba Chi na. Baba, na me dey here, na you dey that way o. I don talk to that my guy. Na him be the CEO of the Ocean Growth Homes na, wey dey build house. Yeah. No, e go, if na the house matter, leave am for them. Ocean Growth go make am happen. Nothing dey do you. Baba, leave Naija matter. Eh? Once your bar don ready, you go run am. Baba, calm down na. Make me sef still ask about you na. You no understand. Eh? Other way, other way, other way. I know say everything sure o. Light, 24. Security, 24. Water, 24. Everything kpoo. Baba, which one be I take know all this one again na? If I no dey abroad, if I no dey away na, Baba, I dey watch TV na. I dey watch TV. TV wey I dey watch, I dey see am. Eh? Wetin? Who no travel no dey see things. I dey tell you. Eh, serious? Oh, bros, eh, e dey, no problem, bros na. So, na our senior bros na. Eh, we go accommodate am, we go help am, we go help am. That no be issue. Eh, Baba, no worry. I don tell you say that place, forget am. So far say cash dey with you, that house, they go run am for you. No lele. Na later today they come, abi? Eh, secure, secure, secure. No pee. Baba, Baba, no worry yourself. See, na night we dey for here o. Eh, I know say that una place, e go be weather mix up. Una fit dey for afternoon and na night we dey for here. Nothing dey happen, Baba. No, secure, secure. I run am. Eh, Baba, make you try send your man small thing na. Make we take hold this side there. DHL, Western, West. No, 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 Baba. We'll secure for you. We'll secure for you, Baba. No, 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 we'll secure for you. Eh, wait. Fire! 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 Water! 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 E dey fall, e dey fall ginger. Fire service. Come pour water na. Oba, which kind thing be this one now? Which kind thing be this one? Baba, abeg, which kind rubbish sleep you dey sleep so? The way you dey sleep like this, hope say you and that woman never start to dey run meeting o. Which woman, Baba? You know wetin I dey do when you interrupt me so? Wetin you dey do? I dey with person. Now you sleep anyhow like this? Who you dey with? I dey with my spiritual husband. Eh? To mama, you don get spiritual husband? Talk anyhow. To our spiritual husband no be for people like you. Eh, spiritual husband no be for people like you. Na for all those girls wey dey form ogbanje. Na there, na fine people dey get spiritual husband. To mama, see your face na. You don see me spiritually? If you go spiritual, Baba, I fine. No be wetin you dey talk, I fine, I fine like winch. You understand? But you never hear when dem say, ah, ah, this person, e get money o, spiritually. Then when you see am for real life, e broke. Na so e be too for me. Eh, I no fine for here. But spiritually, if you see me. Ibabo, to mama. No wonder you no pure for you for here. And that your spirit husband go wowo, the way you do your face so. Una go fit. To mama, as you dey plan this your spirit husband thing so, I just come here come tell you say, Michael. Baba, why you no knock before you enter my room? Why I no do wetin? Why you no knock? Why I no knock? To mama, you know how long I don dey that door dey hit the door? You know how long I don dey knock wey you no fit dey answer me? I just say make I check the knob of the door. Now I see say your door dey open. No be I enter here come see you start to dey perform your witchcraft. You tell me say you dey with spiritual husband. Ogbanje, Ogbanje, most beautiful girl for dream. No go fine for real life. See, I just come tell you. Michael call. Hey, wetin happen na? Village people don meet me again. When I take come the Lagos, so me I come dey go back to Warri na na na. Abeg, when I take come. Abeg, Moya, what did they, tomorrow I don tell you say, I cover you. I cover you for this my vicinity. Nobody fit drive you go back. Nobody fit deport you. You dey with me? Yeah. Michael call. He say his senior bros, Bros A. You know am for area na that time. Say they come later tomorrow. Say make we accommodate am. Why? You no get your house? I no understand. Even if you no get, hotel no dey. You no go stay hotel. Mama, I no understand. Somebody wey get house, say him elder brother dey come, make we accommodate am, you dey rake. Why you no get? Oh, you wan claim land? Eh? You wan claim land? Wetin dey call this? Wetin dey call this? You wan claim land? Omo nile. To mama, na your house be this? No. Na my house be this? No, how I want to be, no. Oh, I want to. So the owner of house brother dey come now. You say make we no accommodate am. Na wetin you dey talk? No, I just, no. To mama, behave yourself. Na wetin me dey tell you. When e come tomorrow, this one wey you don get spirit husband, so at least you go need to comport yourself and behave well when e come. Make dem no drive us go back o. You dey shake your head. I no, I go. You know say na this your behaviour na take drive us comot for work the other time. No, Baba, I no go. I go behave. You wan go back to work? No, I never reach so na, Baba. As you dey now, dey for better bed. You no like am. Even your baby boy sef dey sleep on him own. To mama, do well o. Baba, I go do well. You dey hear so? If you no behave yourself, you go go back. I go behave. I never reach so, I go behave. So I just say make I let you know because I know you, your blood dey hot. No. You be fuel, you be generator. Na only you, this your same blood, na make dem take sack us. Abeg, no let dem take drive us. Put me down. I no wear pint. You dey hear so? As I dey go now, make sure say you lock this your door. Baba, na you say na secure estate we dey now. Wetin I dey lock door for? Oh wait, as na say na secure estate, you no go lock your door sleep, eh? You no know say you suppose dey security conscious? Na so families go dey farm. I live in a secure place. They go put their door down, they go come kidnap their pikin. Everybody must get the sense to lock their door well. You dey hear me so? You understand me? Everybody go secure themselves and lock their door. Lock your door. Or else, one madman go enter here, come give you belle. Ah, na, Baba, stop. Stop. Which one be stop? Lock this door. No worry, I dey protected. My spirit husband go protect me. Your spirit husband go do wetin? He go protect me. Hey, to mama, who do you do you well? Mugu. Don't lock this door sleep. I don tell you finish. See face wey take get spirit husband. I don hear, Baba, go. Akamu. Don't come lock this door. Abi you want wife? Don't come for here. To akamu face. I don hear. I don hear. Go. Come lock this door. Eh. Eh, babe. Mama. Oh, you've not been treating me very well lately. Which one is I've not been? Don't let these children hear. Yeah, they are making noise. They don't want to hear this thing that you are saying. No. Please, please. What happened? I didn't even see you since. Since how now? I didn't see you yesterday. Oh, just yesterday. You are complaining as if you have not seen me for 5 years. Oh. Mama, you want to kill me. You are stressing me. How? Ah, every time, every time. I'm not even enter your house. You are rushing me. You've taken all my blood. It's like everything you give me, you take it back. Abba, babe, see me. You see, babe, you can't even be talking like this. You are changing lately. What's going on? Oh, I'm changing. Yes, you are changing. Wait, wait, wait. When we started this relationship, first, when we started this relationship, you said you are going to take care of me. And abi? I'm doing that. Eh, then you are also taking away everything you are giving me. You are taking my blood. But I'm giving you everything in excess. I'm giving you this. I'm giving you this. What again do you want? It's too much for me. So can you not even, only just yesterday that you not see me now? You are complaining. If somebody dey pass here now, they will just think that, hey, Osh is hurting this girl. Osh has not seen now. They will even drag me on Twitter. You are the one hurting me. Let me breathe now. Look at me now. I don't use. I don't let. You want me to enter oxygen? Please. Eh? Okay. There's no okay. Your blood is too hot. Any small thing, you are taking it easy with me. Okay, eh? Babe, let's go inside. Inside where? Your house. To this house? Yeah. No, nah. Why are you saying this? I'm telling you now that I'm tired from the one that you have been doing. You say we should go inside house. You want to kill me. Ṣo fẹ́ pa mí ni? Let me speak your language for you. Ṣo fẹ́ pa mí ni? Eh? Look at me. I don't. Now I even need blood. You see, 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 see. For today, you see this house. Don't come here today. I'm using God to beg you. Babe, me? Yes, you. Eh, and the way you are holding me now, so you want estate people to see us? No, babe, you don't want them to see me with you? No, it's not that I don't want them to see you with me. At least now we are neighbors now. We cannot be giving them the impression that how do we go and start behaving in estate meeting? Oh, you are not proud of me? I cannot, come, don't say that now. Don't say that. So what are you insinuating? What I'm insinuating is that all this PDA, abi public display of affection, is not good. If we are inside the house, you dey chop me normally now. Mama, see, don't come inside today because we are expecting a visitor. Eh? Oh, my mother-in-law. Which mother-in-law? Which mother-in-law? When you want to kill the son, how will you know about? You don't know why my mother is dead. The innocent woman. Oh, may your soul rest in perfect peace. There's not your mother-in-law. Eh? Michael's elder brother is coming. He's coming today. So we are already making plans. Good. Let me meet him. Meet who? Meet him for where? What are you meeting him for? Do you know him? Does he know you? Don't be saying that. It's not everybody you meet. Now you want us to go and do introduction for you for marriage that we are supposed to come and meet your family. So you want to go and pay my bride price? You want to pay my bride price? No, but at least let me just see him. Eh, don't worry, don't see him. And I don't even want him to see you. Just please don't come here today. Let me just, this family issue, let's deal with ourselves. Then after now, then I'll come and meet you. Yeah? My chubby chubby. I miss you. I know you miss me, but you take it easy. You no dey tire. Eh? Are you using the generator? Don't, babe, babe, babe. Let me just come inside just now. You see this house? Eh? Avoid it today. This place, avoid it today, yeah? Baby, don't go, go, go. Let me go and we're preparing, we're making sure everything is palash. I don't want him to come and feel that I'm carrying woman here every time. You don't understand? Eh? Don't come and pretend that I'm carrying woman. So dey your house, I'll come and meet you in your house. Prepare your bed. As you lay your bed, that's how you lie on top of it. That's your best line. Eh, let me go. Osh. Don't come, baby, don't come here today, oh. Eh. Osh. Osh. Hey, Ose. Oh, bros, I happy say you come well. Yeah, we thank God. You don tire. We thank God. Bros, but you no dey give up for gashing o. You no dey take am easy with this small boy, your gashing na final. Ose, like this, you still remain small for all the Wizkid and Davido that If I no follow these boys and drag, wetin I gain? I know na. I know na big one, bros. Welcome, welcome, welcome. How the journey? Friend, friend. Yeah, wait o. Na your girl be this? No, Ose, this one not my girl. Ose, this na Tomaima na. Small Tomaima near the Kewe store for area na. Oh, Tomaima. That's it na, little Tomaima. Na Tomaima be this? Wey dey ask Tomaima biscuit say, Ose, I dey come. Tomaima, na him be this. Papa, stop na. Leave me my keke. Tomaima, Tomaima. See Tomaima. Na you, all your department don peak like this. Yes, Ose don peak. Na wow. Na because everywhere don peak, so na him make me say, okay, make you come Lagos. You understand? Make you come see whether I fit see husband wey go marry am. Whether I go see husband wey go marry am? Yeah, na why I say make you come Lagos, and so I go quick marry. You know say for Warri there. Oh, ekpa. You dey forbid to marry wetin don peak. Ose, abeg o, me marry Tomaima. Abeg, I don fit o. That one go too close for comfort na. Go too close for comfort. Shut up your mouth! Wetin you know? Na we go tell you how the thing dey go now. Do you no know say when the thing close like that, na go make the thing sweet? No, Ose, this one no go sweet o. E go bitter o. Me and Osh. Ah! I no even think am. I too know all the secrets. See this one. Take pupu way. You don't you know all secret? You don't know say that secret wey you know about Osh, na you take dey press him mumu button. Eh? If you know man secret, you don finish now. Ose, abeg, no reason that one at all. I know say you just come back so and you don dey tired, so let me just carry your bag, carry you go your room, make you go shilaka, make you rest because you travel long. Abi na? Yes. So long, too long. Okay, so wetin dey try do now? You wan discharge me because I wan advise you? No, I no dey discharge you. Okay, I tell you say I dey forbid parlour. No, I just feel say you don dey stress. Make I just clear you. One thing I go tell you for sure be say, Okay. Wetin don peak so, by the time another guy begin dey massage all the department, the thing fit affect you o. God forbid, bro. See me, you go dey pay me say boy dey enjoy Tomaima. God forbid. As Tomaima dey so, see, I dey look am so, e be like boy to me. Yes. Na my guy, na guy man I will be so. You no understand? Really? Yeah, you no fit ever do it. Na my bestie. Me and Tomaima no fit ever. No, never. No, no go work, Ose. No go work. No. Me and Tomaima. See, we no go fit dey together. Never. Oh, I no fit even think am. We go use quarrel take scatter the. Na so so quarrel we dey quarrel. Hey, God o. Eh? What is marriage without quarrel? That quarrel so, na dey make the marriage dey sweet. Una get something to settle. Una get something to quarrel about and get something to settle about. Ose, no dey reason go far as Tomaima dey so. Me, I no fit run that kind of operation. No, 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 no. Ose, That level na advice for husband and wife. Me and Tomama as we dey so, we be besties. Na besties no dey date. We no fit go for. We no fit run. We no fit run am. Package down. Tomama get small tongue, but. Like, I dey tell you, na blow, e dey blow normally. But I just be wan advise una sha. You know say where me I dey, I go see wetin una no dey see. Because no be Lagos we dey so. Na Lagos na, and na bestie we be. Una know how many times all these bestie levels, people don use am. Na bestie relationship na even dey sweet pass. As a matter of fact, that thing common for Lagos, bestie, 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 they don collect. Make I shock you, our besties different. Yes, and you know why you dey talk this one? You never see us girl. Yeah. If you see girl, if you see girl, hey God, she too fine. Hey. She too set. Tell me, like, tell me, tell me. Just, if you see her, sometimes I go dey say, ah, you no be say I be girl too. I go dey forget say I be man. I go dey wan lick mouth. Girl too fine. If you see us woman. Are you serious? Hey! Wetin dem even dey talk sef? Us na Warri boy na. Yeah. Michael train you well. Yes, o, he train me well. He train me well. As you talk am now so, now I even come realize say us na Warri boy. Yes o. Which means as you dey talk so, that us girl go get, like, she go dey factory fitted, full option, Aya! Power steering, You dey get am? Double S. Ah, na so, na so. Go wan carry. Go wan carry. Na smallie. Portable. Na smallie. If you see, get oil, e be like oil well. Ah, nice. Na oil well. Where's my baby? Mama is here. Ah! Ose, see the girl. Na him baby be this. Hottie. Onekwo nene. Hush. Eh? He. Na your girl be this.